Iti kalupas a brigada eskwela impanakkel dagiti manurusuro ti nagbalin a paset dagiti umili iti panakisgana dagiti pasilidad iti pagadanan para iti kinatalged dagiti learner ita a school year ijay Gonzaga, Cagayan. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapisar. Naanayas anang rugiti klase kadagiti pagadalan ije Gonzaga, Cagayan, gapo paylaeng iti naingat a panagsagana nga inpatong palda sakbay ti panaglukat ti klase ita alawas. Saan laeng adagiti pasilidad ti insagana ti Gonzaga South Central School a kadakkelan nga elementary school iti ili. Nangipatong palda met laeng kadagiti nagduduma a seminars tapno may sagana dagiti mannursuro. Handang-handa ng ating mga silid-aralan, handang-handa ng ating paaralan. At dahil sa 30 days uninterrupted vacation ng mga teacher, press na din sila sa pagtuturo. Ijay Matapel Elementary School, adu dagiti timulong a nagandak, agad adal kan dagiti mannursuro kabayatan ti makalawas a brigada eskwela, ang nagresulta ti kinasagana da para iti balik eskwela. Nag-prepare kami ng bagong lesson plans at saka sa unang araw ng pasukan or unang linggo ay mayroon tinatawag na opening block. So, ibig sabihin hindi pa kami magkiklase para makita yung paghahanda muna ng mga bata bago yung talagang klase. Innayon dapay anuman na ilepas da dagiti panagsagana ti pasilidad ken daduma a kagawaan iyor uray damet ti kanayunan a pondo ken dagiti libro a maaramat para iti baro a curriculum. Siguro mas magandang paigtingin yung implementasyon ng mga programa ng DepEd at yung mga pondo siguro dapat on time na ibigay at i-encourage din natin ang mga stakeholders na tumulong. Lalo na yung mga NGOs, mga kaya magbigay ng pondo para mas mapaganda pa natin ang ating serbisyo. Iti agdama, mapatapata adumanon iti nasurok innom aribo ti enrollees kadagiti elementary school ti Gonzaga, Cagayan para iti school year 2026 to 2027. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.